kembali lagi di channel aku. Kali ini aku mau review tentang produk. Jadi produk ini aku beli pada saat dia baru buka di Tokopedia official store-nya. Pasti kalian tahu deh, yang lagi pas happening waktu buka di Ganjit kalau nggak salah, di Gandaria City. Dan produk Korea, tarang! Kebalik ya. Ratu Republik Aloe Vera yang lagi happening banget. Dan sebenarnya dari dulu aku pengen coba produk ini, tapi karena takut salah beli, takut dia palsu dan lain sebagainya. Dan pada saat gue baca dari salah satu teman IG gue bahwa Ratu Republik lagi buka, pas buka di Jakarta gue cari IG-nya dan ternyata mereka buka juga official store-nya di Tokopedia dan langsung gue beli ini. Tapi hampir 2 minggu baru barang ini sampai, karena katanya emang gue maklumin juga pas mereka buka mereka nggak sesuai ekspektasi mereka, mungkin sedikit. Ternyata pada saat mereka buka store-nya di Tokopedia, 5.000 pesanan langsung masuk. Dan salah satu dari 5.000 itu adalah gue. Nggak apa-apa lah ya, gue sabar menunggu. Ini sih udah dari bulan lalu kali, ini tuh udah setengah dikit. Maksud gue mau review bagaimana gue beli di store Tokopedia. Maksudnya gue mau kasih tahu kalian gimana cara beli atau prosesnya, berapa lama baru nyampe di tempat gue, packagingnya bagus apa enggak. Tapi karena udah lama banget baru nyampe, makanya gue udah males duluan buat review itu. Makanya gue pikir-pikir mendingan gue pakai aja dulu dan biar kasih lihat kalian gimana hasilnya di muka gue setelah gue pakai Ratu Republik. Kalian bisa lihat muka gue di video gue sebelumnya, itu di Pulau Cinta di bulan Desember gue ambil gambar itu, dan kalian bisa lihat sendiri muka gue di sana gimana. Nanti gue tampilin di video ini gimana muka gue sebelum pakai produk itu. Nah, setelah itu gue pakai produk ini, jadi kayak ini yang paling utama. Ini adalah base dari segalanya. Jadi sebelum gue pakai sunscreen, pasti gue pakai ini sebagai moisturizer dulu. Juga pembersih muka, tapi nggak mahal-mahal banget. Gue ada oval, yang pembersih muka oval gue pakai, dan pencuci muka. Sebelumnya gue pakai Agnes karena itu yang cocok sama muka gue, karena gue pakai itu nggak ada timbul-timbul jerawat lagi. Tapi karena gue beli, gue lupa bawa ke sini. Pencuci muka dari Aloe Vera, banyak jerawat yang timbul. Ini salah satu, tapi ini udah mulai lumayan kering karena gue udah balik lagi ke Agnes gitu. Mungkin itu bagus, jadi kayak muka jadi kenceng, enak, tapi kayaknya nggak bersihinnya maksimal. Mungkin itu bisa dipakai kalau kayak pagi-pagi kita habis bangun tidur, kan kalau malam kan muka kita bersihin udah bersih banget bangun tidur, mungkin kita bisa pakai itu. Tapi kalau lagi kayak beraktivitas di luar ruangan, gue nggak rekomendasiin karena bikin jerawat kalau di gue, karena muka gue berminyak banget. Dan saat ini kalian bisa lihat muka gue gimana. Perubahannya belum banyak karena emang ini kan natural, nggak ada efek. Gue pakai BB cream yang nggak high cover, yang sama gue pakai di video yang tadi sebelumnya. Ini BB cream yang biasa aja, tapi ini kalian bisa lihat nggak banyak perubahannya, tapi bersih gitu. Muka gue lebih bersih dan agak glowing, karena nggak tahu, ini kayaknya bikin glowing, agak lebih glowing, lebih bersih. Dan gue bakalan coba ini, mungkin bisa habis karena gue lihat-lihat review di youtuber lainnya, memang lama prosesnya. Satu tube aja nggak cukup buat ngembaliin muka kita, mungkin butuh 2-3, dan gue bakal coba ini terus menerus sampai mungkin muka gue pulih lagi, nggak ada hitam-hitamnya lagi. Kayak kemarin muka gue tuh udah sempat, oh my god, gue mau pakai apa, gue sendiri aja yang pegang muka gue, kayak kasar banget, udah kayak bukan muka cewek gitu, masih muka cowok yang lebih mulus dari gue. Tapi bersyukur karena gue coba ini nggak semulus orang Korea sih, yang kayak kelihatan kinclong banget, glowing banget, yang nggak ada pori-pori. Gue masih tetap banyak banget kekurangan, tapi udah lebih mendingan daripada muka gue sebelumnya. Hanya semoga dengan Aloe Vera ini bisa bikin muka gue kinclong kayak orang Korea. Nggak berharap sih, ya, tapi setidaknya membuat muka gue lebih baik lagi. Demikian video kali ini, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video review selanjutnya.